Fala aí, rapaziada. Voltando para mais uma minha gameplay, tá ligado? Depois de um tempo, tô fazendo muitas coisas, tá ligado? Só jogando mesmo, foda-se. Eu não tava com vontade de jogar, então é isso. Depois de um tempo a gente tá voltando aí. Vamos que vamos continuar a gameplay, né? This will be obvious later, but my mom never told me any of these stories. Edie would have, but Mom didn't like bringing up the past. Though, when we adopted a stray kitten, Gato. she was the one who named it Molly. Molly, se eu não me engano, é o nome da garotinha, né? Entendi. I spent a lot of time in Great-Grandma Edie's room. Ah, esse é o quarto da velha, mano. Her room was like a museum. For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune. And misfortune. Como é que passa, véi? Odin Finch buries the latest victims of the family curse, his wife Ingeborg and their newborn son, Johan. Caralho. On January 7, Essa casa é toda bizarra, véi. 1937, he set sail with his family and his house, hoping to leave the curse behind. Tá bom. But 40-foot waves off the coast of É certo da Washington merda, tá send the ligado? house and Odin to the Ninguém bottom achou of que ia dar the sea. certo essa porra, velho. O cara é um merda também, Odin's né? daughter Que Edie, ideia bosta with do husband caralho. Sven and baby Molly, step ashore on their new home, Orcas Island. Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. Se hidratem, rapaziada. Tomar uma aguinha, né? His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. Acabou. Aí, isso aí. Whatever's wrong with this Odin é family, o velhão, it né? goes É back a o long cara da ways. família. É o que começou tudo. Você vai ter a bosta de jogar a casa no mar, né, velho? Vou pra cá. Não. Quem é Lewis, velho? Lewis died a week before we left, but Edie Obrigado had por me already responder, started to velho. memorialize him. Edie Mas ele knit me vai a new deixar pair tudo of aqui, gloves velho. every year, just in time to replace the old ones. Foda-se. Edie gave a big interview about a mole man living under the Finch house. My mom was furious. I hadn't thought of myself as Edith Jr. for a long, long time. Será que vai ter historinha dessa velha, mano? Ou One nem? summer, they evacuated the island, but Edie refused to go. For a few weeks, she was a celebrity. Ela era braba, velhinha, mano. Gostei. Tem mais nada? When Edie told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide. É o dragão aqui lá no começo do game, She mano. could have, but she didn't. Tá lá no rio, lá. O cara foi esmagado pelo próprio dragão que ele construiu, velho. Isso aí é um... Even Essa in her família tem... 90s, sometimes Ela Edie é seemed a lot muito younger than my bonitinha. mother. Oh, que fofinho. Esse banheiro aqui, hein, porra. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. Banheiro bosta aqui, velho. E tem vários dessa porra, It was a velho. pretty big trace. É, era uma evidência bem grande mesmo. Vai quebrar o vaso, velho. There's a secret in this bathroom. It's in the last place you would look. It isn't in the cupboard. It's hidden in this book. Mano, muito maneiro. Opa. Continuar, né? Vamos que vamos. Olha a barriguinha dela. Ela tá Sven gave grávida, eu Sam an acho, old velho. camera he'd refurbished. He never put it down. Cadê a câmera? Olha que foto linda. Você que sabe tirar foto, tirou até com flash, velho. Tu burro.
esse From the moleque paintings aqui, on ó. the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. Esse cara dava rolê pela casa inteira, mano. Ó, aqui a câmera aqui, ó. I knew Grandpa Sam had a twin. And that he never talked about him. Também antes. Não tem nada pra cá, não. I guess my grandpa didn't like history any more than my mom did. Vamos. Historinha. Assim que eu gosto, How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. Ih, balanço. My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. Essa família aqui só mais de At bizarro, Barbara's mano. funeral, we swore we'd never be afraid again. And he wasn't. I think Calvin always wanted to fly. Ah, olha a merda, mano. Ai. Calvin. But Ó, that day, he finally made não tem up his como mind parar to não, do it. mano. I told him going around was impossible. Tá me dando Maybe if I tontura, hadn't velho. said that, Ai, caralho. Olha a merda, mano. Olha a merda. maybe if the wind hadn't Vou picked falar up, só uma vez só, mano. Não é duas não, mano. É a mãe dele, pô. then maybe he'd still be here. But I doubt it. I think he'd só already um made up ponto. his mind. Ai, que pariu. That's Olha a what I want to merda, remember velho. about my brother. Fodeu. Fodeu. The day he made up his mind to fly. Caralho. O moleque é um deus, velho. Calvin's story felt strangely familiar. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. Mas tu não foi tão idiota e foi até o final, velho. Esse aqui foi burraço. After the funeral, Edie roped off Calvin's half of the room. Nossa, tá, o cara ficou na bad, mano. Mom said Grandpa Sam enlisted at 18 and never set foot in the room again. Tá certo, velho. Eu não queria colocar também, não. Mó triste que tá ter sido pra ele. Esse tem um monstro lá no final, mano. É uma abóbora. The passages were a pretty tight fit. They'd obviously been built for smaller hands and bellies. Tá, aqui não é, velho. Edie's father Odin built já. the original house. Aqui não é, não. Foi mal pela torcida. Growing up, I always thought of Barbara as a child star. Agora não vou tomar susto não, sua merda. Já tomei olhando pelo I buraquinho never lá, thought mano. about how hard it must have been for her afterwards. Mas deve ter sido nada. Mano. Essa mina que fumava, como assim, velho? Ela é criança, velho. Ela morreu jovem, como é que ela fumou? Não, mano, isso aqui tá errado, velho. Como é que os pais de uma criança deixam ela fumar assim, velho? Jovem, criança. Não pode, velho. Of all the stories people wrote about Barbara's death, I'm surprised Edie saved this one. Vamos ver. Old Jack here with olha a another merda, mano. ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. I'm calling it
the surprise ending of Barbara Finch. Tá bastante legal, hein? As a child star, Barbara was famous for her scream. Now at 16, she was all washed up. A has-been. But in a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just the boost her career needed. Unfortunately, her scream hadn't aged well. Ah, tá de sacanagem. Getting Ah. better. Pô, I think you just need melhorando, the right velho. Tá motivation. horrível, brother. Her biggest fan and current boyfriend, Rick, was about to demonstrate when... Eita porra. Now that was a great scream. It was Então não foi legal Barbara's não, mano. father, Ah, Sven. tá He'd slipped tranquilaço, into a pô. table saw and had to be rushed to the emergency room. Vou tomar uma serradinha, mano. Barbara got stuck babysitting her youngest brother, Walter. Her convention comeback was cancelled. Okay, I'm Pra hearing que esse frustration, grito, véi? but I'm not hearing terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Orcas Island tonight. Police are urging residents to... Eita porra. That came from the basement. You're right! Also, I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Because my dad likes making puzzles and secret passages. There's a key hidden in the music box. The secret is to keep winding and winding until finally the key pops out. Thanks, babe. I'll be back in a sec. 20 minutes later, Rick hadn't returned. So Barbara O went moleque to morreu, look velho. for Deu him, merda. right on cue. Fudeu. She reached for the music box. Pra que ela tirou a chave? Essa é real, velho. And as she wound the key, she listened for Rick, but the house was silent. Eu sei que agora vai ter como abrir lá, mano. Ah, velho, vai tomar no cu. Porra, o jogo não era de terror, velho. Fudeu, mano. She found Rick's crutch and imagined the Ó, o worst. sangue, mano. Sangue, velho. Pra que tu vai, tá ligado? Ó, aqui, ó. Gostei aqui, ó. Só porrada. Ai, tô arrepiado. Ei, filha da puta, que susto, velho. The gang's leader is the infamous Ai, tô Hookman killer, arrepiado, Dr. mano. Carl Vem Hamill, cá. who impaled and then ate his family 10 years ago tonight. The old fridge rattled and grew still. Ah, mano, que medo da porra. Vai se fuder, velho. Vai, filha da puta. Vai tomar no cu, porra. Não fode, rapaz. Brincadeirinha de merda, mano. Barb, Ixi. relax. I was just trying to scare you to help you find your scream. Well, I'm not scared, Rick. I'm furious. Then act furious. All I'm getting from you now is that you're hurt and confused and Vai tomar no cu. Boa. She threw him out, but she kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? And she was still Boa. Deixa ele sem muleta pra ele ficar esperto, velho. É assim que eu gosto. late picture show. Hours later, Barbara! Walter, what's going on up there? Ah! Okay, I'm coming up, but if this is a trick, you're dead, Walter. Ah, velho. Desliga essa porra. Bem que agora eu tô armado, mano. Agora não tenho medo de você não, seu bosta. Tenho medo sim, tenho medo sim. Valeu, valeu. Vamos embora desse. Abre, velho. Deixa esse merda aí, mano. Ele se vira. Walter, are you there? Walter had vanished, but his bedside radio was
Porra, pra que o moleque me chamou então, velho? Orcas Sabe Island que a police gente se describe a esconde, man as 6 caralho. feet tall, with a steel hook for a hand. Residents are urged to lock all doors and windows and notify the police of any suspicious activity. Fudeu. Barbara turned, saw the hook man, and Fudeu. was Corre, speechless. corre. He was quite smashing. Vai. Corre, corre, piranha. He couldn't get enough of Barbara. Okay, Barbara. Como é There's que me gotta be deixou aqui another way out of sozinho, here. velho? Queria me fuder ele. She played her part beautifully. Molly Tô cavalando pra caralho. Como é que o cara não me chutou, velho? hears the hinges groan. Ai, PC tá bugado. Toma, seu merda. Toma, seu bosta. Cai aí, com isso, porra. Vai, caralho. Wasn't moving. Fiz But she porra. sensed the story might not be over yet. Terminar com esse bosta lá agora, velho. Ah, claro, pô. É claro que o cara não ia estar aqui, velho. Vanished. She listened for his breathing, but all O que eu vou she fazer agora, heard velho? was Ah. Ai, ai. Abro ou não abro, at the mano? door. She heard Não tem que eu escolher, né, velho? it was coming from inside the house. E ficou. Oh dear. Bravo! The monsters had come to surprise her. Mano, os caras invadiram a casa dela e foda-se. E ela tava felizona. Then she saw what kind of monsters they were, and she realized what was about to happen. She Meu Deus, mano. going to be famous. Meu Deus. Her final breath, Barbara Finch gave the performance of her life. Ó, agora o grito foi brabo. Agora I was there myself, but deu aula no grito. here Barbara was magnificent. Foi magnífico. Poor girl. She had a taste for stardom. But unfortunately, so did her fans. Of course, the police blamed it all on poor Rick. who Caralho, comeram o Rick disappeared também, the mano. same night. And little Walter? Hiding under his bed Ele é um the merda, né, whole véi? time. He took it all pretty hard. Ele tá But certo na that's real, another mano. story. As for Barbara, tucked inside the music box is all they ever found of her. Her ear. Ai, meu Deus. Now that's what I call a real eerie tale. Ui. Já fizemos mais um. Edie told me Só all Barbara falta wanted was to be remembered. As absurd as that 50 mil comic pessoas was. ainda. Da Maybe what família. Edie saw was a happy ending. Ok. E agora? Na real, vou terminar esse episódio por aqui. Já deve ter dado um tempo grande. E eu continuo daqui no próximo episódio. Dessa vez não vai demorar, eu acho. Mas é isso. Valeu. Falou.